Una niya tuan selebrasyon sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ikaapat na aldaw kan sa tuyang Misa di Aguinaldo, an padagos niya tong pagdebosyon asin paghahanda sa dakulang kafiestahan kan sa tuyang pagtubod, si Kristo namundag sa kinaban. Hagadon niya to sa satuyang pagpamibi asin sa Eukaristiyang ini, nalugod sa tahaw kan sa tuyang mga kapurisawan sa paghahalat. Manumpungan ta ang dakulang paglaom na itinagaman sa satuya kan sa tong kagurangnan. Ngunyan mga tugang, tanganing magkanigo kitang makisumaro sa banal na selebrasyon sa tuya pong rumdumon, asin pagmundoan ang sa tong mga kasalan. Maghagad kita nin kapatawaran asin kusog sa Dios nin pagkamuot. Sa kapakumbabaan kan sa tuyang mga puso, sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katulinungan sa mga tao, marayan mo, Pinoong ka, Pinoong yawi ka. Para kan mga kasalan kan kinaman, nairaki kami.
Ako ang sa pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuong kanamo. Mamibig kita. O Diyos, na binuot mong ipamidbid ang liwanag nin sa imong kamurawayan sa pag-aki ikan banal na birhen sa kinaban, papagkaniguan namimigbi kami na magsamba kami sa bulanos na pagtubod asin danay na magselebrar sa maimbod na pagalang kan misteryo kan pagkanilaman. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Nagpahiling ang anghel sa agom ni Manoa, asin nagtuga sa inda na magkakaigwanin sa rong aki. Ang aki magkakaigwanin dakulang katungdan sa pagligtas kan banwaan na Israel. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga hukom. Igwa kay to nin sarong lalaki na ang ngaran Manoa. Gikan siya sa banwa nin Sora. Asin kaayon siya sa tribo ni Dan. Dai nangangaki an sa iyang agum. Nagpahiling sa babae an anghel nin kagurangnan. Asin nagsabi, sagkod mo niyan, dai ka pa nagaaki. Alagad magbabados ka asin mga ngaki nin lalaki. Dai ka nanggad mag-inom nin arak o maisog na inumon. Ni magkakan ta mga ipinapangalad na pagkakan. Hulta magbabados ka asin mga ngaki nin lalaki. Dai mo pagputulon ang sa iyang buhok. Hulita poon sa pagkamundag niya. Lalainon na siya para sa Diyos bilang sarong na seryo. Siya ang mapoon sa pagligtas kan Israel, sa kamot kan mga Pilisteo. Di naman tulos kan babae ang sa iyang agum, dangan sinabihan. Sarong surugon nin Diyos ang nagdigdis ako. Mangangirat ang sa iyang lalawgon, na arog kan sa anghel nin Diyos. Dai ko siya hinapot kung sain siya hali, asin dai man niya sinabi ang sa iyang ngaran. Alagad sinabihan niya ako na mabados da ako, asin mga ngaki nin lalaki. Dai da ako dapat mag-inom nin arak, o anuman na maisog na inumon. Ni magkakan kan anin arin man sa mga ipinangangalad na pagkakan. Hulitaan aki lalainon para sa Diyos bilang sarong na seryo. Sagod na siya magadan. Nangaki ang agum ni Manoa nin sarong lalaki, asin ginaranan niyang Samson. Nagdakulan ang aki asin binindisyonan siya nin kagurangnan. Nagpuon na siya hiroon kan espiritu nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ano ako an sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Ikalugodan maging sa kong gapo na pailihan, sarong makusog na bantayan na maligtas ako. Hulitay kan sa kong gapo asin bantayan. O Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan. Ano ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko kan sa imong kamurawayan. Ikakagurangnan an sa kuyang paglaom, sa kong pagsarik pon ka na ko aki pa. Sa saymo ako nagsandig pon kan sa kong pagkamundak. Sinurog mo pon sa tulak nin sa kong ina. Ano ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko kan sa imong kamurawayan. O mawon ko an sa imong kapangyarihan, o kagurang nan Diyos. Mayo akong ipagbabantog, kundi an sa imong karahayan. O Diyos, poon ka na ko aki pa, tinukduan mo na ako. Asin padagos na ipagbabantog ko an makangangalas mong mga gibo. Ano ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko kan sa imong kamurawayan. Paano ako kan sa imong kaumawan, asin aawiton ko an sa imong kamurawayan. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Buksan ang puso sa pangurangnan, asin inukyaw sa
An kagurangnan mapasaindo. Sinsa sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Hading Herodes, hade sa Judea, may sarong padi na ang ngaran Zacarias, na kabilang sa grupo ni Abias. Anagom niya si Isabel, gikan man sa kapadean na kapag-arakian ni Aaron. An mag-agom na ini parehong banal. Nagkukuyog sindakan gabos na katugunan, asin pagbuot nin kagurangnan. Alagad mayo sindang aki, huli tabaog si Isabel, asin pareho sindang gurang ng marhay. Turno kay ito kan mga pading grupo ni Zacarias na maglingkod sa templo. Sarong aldaw si Zacarias iyoan padi na naglingkod sa tubang nin Diyos. Kaugalian nin mga padi na magripa tanganing aramon kung si Isay an matutong kan insenso sa altar. Asin si Zacarias anapili. Kaya naglaog siya sa templo nin kagurangnan. Sa oras nin pagtutong kan insienso, namibi sa luwas ang dakol na tawo. Nagpahiling sa iya ang sarong anghel nin kagurangnan na nagtitindog sa tuo kan altar kan insienso. Kan mahiling ni Zacarias ang anghel, nakubhan siya asin inabtanin makuring takot. Alagad sinabihan siya kan anghel, "Dai ka matakot, Zacarias, dinangog nin Diyos an pamibi mo. Mangangaki nin lalaki an sa imong agom, asin Juan an ingangaran mo sa aki. Dakulang kaugmahan an maabot sa imo, asin dakol an mauugma sa sayang pagkamundag. Hulita siya magiging dakulang tawo sa atubang nin kagurangnan. Dahil siya mainom nin arak o anuman na maisog na inumon, mapapano siya kan Espiritu Santo, maski nasa tulak pasana kan sayang ina. Kadakol na mga aki nin Israel ang ibabalik niya sa kagurangnan na sa indang Diyos. Maeenot siya sa kagurangnan, may kusog asin kapangyarihan na arog ki Propeta Elias, tanganing an mga ama makiulian sa mga aki, asin tanganing pabalikon ang mga tawong masumbikal sa kadunongan kan mga matanos. Aanda mo niya para sa kagurangnan ng sarong banwaan. Hinapot ni Zacarias ang anghel, "Paano ko maaaraman ini? Gurang na ako, asin gurang na ang sakong agom." Nagsimbag ang anghel, "Ako si Gabriel na naglilingkod sa tubang nin Diyos. Sinugo ako nganing taraman ka asin darahon sa imo an marhay na baretang ini. Alagad huli taday ka nagtubod sa mga sinabi ko na mangyayari. Pag-abot kan talaan na panahon, mapupula ka sagkod sa aldaw na mautob ang mga itinaram ko sa imo." Ang mga tawo nagparahalat ki Zacarias. Nangalasinda, huli tahaluyon siya duman sa laog kang templo. Kan magluwas na siya, dahil siya nakakataram. Mga senyas na sanaan ginamit niya. Kaya aram nindang nakahiling siya nin bisyon sa laog kang templo. Pon kay to, naging pula si Zacarias. Kan tapos na ang panahon kan paglingkod ni Zacarias sa templo, nagpuli siya. Dinahaloy, nagidam ang agom niyang si Isabel. Dahil ini nagluwas-luwas sa harong sa laog nin 5 bulan. Ang sabi ni Isabel, "Ngunyan nahirakan ako nin kagurangnan, ginibo niya nganing mahali ang kasupugan ko." Marhay na bareta kan satong kagurangnan, Agumaw sa imo, Kristo.
Diyos maray na pagkaagas sa indo giraray namumutan kong banwaan ng Diyos. Good morning. Baka ipirirot pa po. Pakihangawi daw sukataning mga nganing maumayan. Mga tugang nasa ika-apat na aldaw kita kan Misa di Aguinaldo. Padagos an sa tuya po mga tugang na paghahanda, siring an sa tuyang debosyon sa pagselebrar kan kafiestahan kan dakulang pagkamuot nin Diyos, an pagkamundag kan tataramon sa tahaw kan sa iyang namumutan na banwaan. Kung sa tuya mga tugang susoy-suyon an mga nakaaging mga istorya, urog ng gayo ang istorya nin pagkamuot nin Diyos. Luway-luway na binubuksan, luway-luway mga tugang nahihiling taan kagayunan kan mga eksena. Kunbaga, haranina ang katapusan mga tugang ang mga eksena mas lalong naggagayon, mas lalong nagiging excited. Urog ng gayo mga tugang, sa katapusan kan istorya kan kaligtasan na siring padagos ipinapadagos an istorya nin pagkamuot. Mga tugang kan nakaaging bulan nagtao ako nin retreat. Urog ng gayo ito po na sabihon niya to medyo maedad na. Saro sa mga magayunon na reflection sa kahaputan. Kumusta ang sa indong pagkabuhay? Kumusta ang sa indong inagihan sa buhay? Mga tugang sa indang kasimbagan, ang Diyos dayupot, the faithfulness of God. God is faithful. Na sa halawig na panahon, nin sa indang pag-istar, halawig na panahon nin sa indang pagkabuhay, sa ibabaw nin daga, totoo, kadakol na mga kadipisilan, mga pagbalo, problema, asin mga manlain-lain na bagyo, ang saindang kinahampang. Halagad mga tugang towards the end, or at their old age, sa sainda mga tugang na pagkaedad o pagkagurang sabihon niya to, ang magayunon mga tugang na summary, or nahihiling na kagayunan in buhay, that God is faithful. The faithfulness of God. Na yuman ini mga tugang an mahihiling niya to sa mga pagbasa sa aldaw na ini. Padagos kita mga tugang na pinapagirumdom na ang Diyos dayupot sa iyang pangako. Poon pa mga tugang sa enot na aldaw kan sa tuyang Misa di Aguinaldo, ang mga tema asin padagos na pinapagirumdom sa satuya. God is a faithful God. Sa aldaw na ini, ang duwang karakter, ang tatawan niya to mga tugang ning doon, kung paano ang mahal na Diyos naging dayupot sa sainda. Si Zacarias asin si Isabel. Si Zacarias sarungpadi, si Ringman si Isabel, gikan sa kapag-arakian mga tugang ni Aaron, sarungpadi. Sa saindang padagos na paglingkod sa mahal na Diyos sa altar nin kagurangnan, mga tugang, ano po ang saindang nakua? Nagkagurang na sinda, day sinda po nagkaigwanin aki. Siguro niyaon mga tugang ang kadipisilan, Nyaon siguro mga tugang an punto na minaabot sa saindang buhay an mga paghapot. Nata kagurangnan day ini minaabot sa samuya. Nyaon man ang samuyang paglingkod sa imo. Nata kagurangnan day mo pa itinatao ang samuyang hinahagad. Kadakol na nata, kadakol na kahaputan. Kadakol mga tugang nakapurisawan. Alagad sa tahaw kan mga pagbalo na ini, alagad sa taho kan mga kadipisila na ini mga tugang saro sa magayunon na mako atang aarugon sa mag-agom na ini. Dahil sinda nagbutas sa saindang pagtubod.
Dahil sinda mga tugang nagpadara sa inganya kang kinaban, na darahon sa madali, darahon sa madaling proseso, ang sa indang hinahagad. Sindaman mga tugang naging dayupot sa promesa or sa saindang pagtubod sa kagurangnan. Kan kami po nagduman sa Holy Land, saro sa mga naduman mi, iyo po ang harong ni Isabel asin Zacarias. Ang sainda pong harong bilang padi, day sinda niyaon, bako sinda duman mga tugang sa Jerusalem. Day sinda nakaistar harani sa templo, tangani mga tugang harani sana ang pagdulot kan mga atang. Alagad sa po sinda nakaistar, harayong lugar duman sa kabubuldan nin Huda, halawig or mga pirang aldaw ang lalakbayon, tanganing makaduman sa kabubuldan kang Huda. Sabi sa mo mga tugang kan tour guide, nata ngaya din nag-istar digdi sa laog kang Jerusalem ang mag-agom na ini, dahil ngani sa kasusupgan. Kasusupgan nata, dahil day sindang aki. Andaing aki ang baog asin mga tugang day binayayaan kang biyaya na ini, pinagkukonsiderar kan sa indang kultura na pinagmaldisyon asin isinumpa, day sindang regalo nin aki. Kaya tangani mga tugang, day sinda padagos na makamati kan kasusupgan na ini, nagdulag sinda sa harayong lugar. Duman sinda nag-istar sa kabubuldan nin Huda. Kaya mga tugang, siguro sa bilog nindang pagkabuhay, niya unaan arog kaining paghiling sa sainda. Minaldisyon isinumpa, dakula mga tugang nakadipisilan sa saindang pagkabuhay. Dahil sinda nagbutas sa mahal na Diyos, dahil sinda nagtunong sa pagsamba, asin sinda mga tugang padagos naging banal. Ang Diyos dayupot, ang Diyos minadangog, asin padagos nagdadangog kan mga pamibi. Mga tugang ang kagurangnan, pag nagtatao, bako man ora mismo. Igwadaa po nin tulong paagi kung paano ang kagurangnan nagdadangog. Enot? Yes. Itinatao tulos ang satuyang pangadji. Itinatao tulos ang sa indong mga kahagadan. Ikadua, wait, halat mo na. Asin an ikatulo, never. Yes, wait, and never. Siguro ang mag-agom na ini, wait, halat mo na. Dahil panapapanahon ang sa indong pinaghahagad. May tama asin eksaktong panahon ang itatao sa saindo. Natutuo mga tugang ang kadunongan ng Diyos iba sa kadunongan ng tao. Siguro mga tugang magayunon man ay pinapagirumdom sa satuya. Baka pirang taon ka nakipag misa di aginaldo, dahil mo pa nakukuaan sa imong hinahagad. 80 anyos ka na lamang, pirang taon ka na nin pag-aginaldo, dahi ka pa naaagom. Ano po? Baka, wait, mga 81, pwede na. Ano po? Or, never. Baka mananggad, bako iyan ang sa imong bukasyon. Mga tugang, magayunon man ay pinapagirumdom sa satuya, ang magayunon na pwedeng makua, asin adal na makukuatas sa mag-agom, makaukod, maghalat. Makaukod, maghalat, mga tugang. Dahil ang mahal na Diyos, padagos dinadangog ang satuyang pamibi. Itatao ini, mga tugang, sa tamang pagkakataon, sa tamang panahon, sa tamang sitwasyon. Ang kadunongan ng Diyos, iba sa kadunongan ning tao. Hagado niya to sa iya na makaukod po kitang maghalat. Siring nagayo mga tugang sa paghalat na ini, itatao ang perpektong regalo sa lambang saro sa satuya. Baka po igwa kitang hinahagad
sa pagdebosyon na ini sa Misa di Aguinaldo. Iyo po ini ang magayunon niya tong pakatandaan. Kung dai pa itinataw sa saimo ngunyan, may plano ang mahal na Diyos para sa saimo na dai ka makulugan. May plano ang kagurangnan na ipinagkatalaan tanganing itaw sa saimo ang perpekto, magayon asin napapanahon na regalo. Arugon niya to mga tugang si Zacarias asin si Isabel. Day nagpadara sa padagkakan kinaban, alagad sa saindang paghahalat, mas lalo sindang pinabanal. Mas lalo sindang nagtiwala, asin mas lalo sinda mga tugang namuot. Sa misang ini, mga tugang, hagadon niya to ang biyaya nin paghahalat, hagadon niya to ang regalong ini, tanganing siring kung makamtan niya to ang biyaya. Makapagsabi man kita, arog ki Isabel, ang kagurangnan, hahawason kita sa kasusupgan. Itataw sa satuya ang tunay na kaugmahan. Makaukod, maghalat. Ang Diyos, padagos nagtatao sa tulong proseso. Yes, wait, and no. Amen. Tindog tabi. Mga tugang, ipamibi niya ito ang satuyang simbahan, ang mga namamahala sa gobyerno, asinan sa tong mga pangangaipo. Ang satong simbag sa lambang kahagadan, kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asing kapadian, tanganing maandam nindaan banwaan sa pagdatong kan kagurangnan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayo sa banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang kabuhayan sa katanusan asin pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ang mga dukha, daing trabaho, asin nasa kahorasaan, tanganing sa saindang paglaom sa maabot na paratubos, makapakusog ka sa indang pagtubod sa Diyos. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Kitagabos na uya sa misang ini, tanganing magmahigo sa pagpamibi, asin sa pagibunin karahayan. Mamibi kita. Kagurangnan, madya sa pagligtas sa mo. Ako aaman sa muyang mga pamibi, ikan sa muyang pagkamo at asin paglaom, ini sa mong hinahagad sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Santa silinigan, pusong may kapundian,
tindog tabi. Nakot sa nitiyaya, asin na ginawan. Kaya nabos magsalit sa Diyos na makakamay. Kaya nabos magsalit sa Diyos na makakamay. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganian sa kuasin sa indong atang magkanigong ako onin Diyos amang makakamham. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat, huli kan mga idinulot na atang, papagkanigo ang magmaawot kan mga maabot, tanganing panoon ming sambahon, puunan ming sambahon sa malinig na isip an pagkamundag, kan samong paraligtas, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, na magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangala sa kauswagan kan gabos na santos, asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Maria Virgen, magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-omaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pidadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kando ngawon mo an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan, asin itao mo huli sa iyan para ligtas nin tawo, an aki mong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banalan kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sinaga, manugan sa imong kamunawayan. O sana sa kainasan, pananan ang pinagiti sa karon at kagurangnan. Kagurangnan, ikananggadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan semo espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan samong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kayni, tinan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi,
mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan baagwal sindanay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuho nindo sa pagrumdom sa sako. Ipagrukyaw niya to ang misteryo na sa tong tinutubod. Kagalan mo kaguratan, ipinapamaratan niya mo, ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapayan. Sa kota ikaw magtato. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagkagadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kay ning tinapay nin buhay, asin kay ning kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasing dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimikbi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos, na kay tupa nagpagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa mong kakanon sa arwaldan, ikaw mo sa muyang niya, asin panawaron mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asinare kami pagdarahas sa sugon.
sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaklan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapasaindo sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamonin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyas sa Jesu Kristo, ang kordero kan Dios, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kanhawa kasing dugo ni Kristo sakod sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, kaming nagpapasalamat huli kan mga idinulot na atang, papagkanigo ang magmaawot kan mga maabot, tanganing po nanming sambahon sa malinig na isip, ang pagkamundag kan samong paraligtas, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa diit na paisi. Inot po, magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang parokya. Ikadua, pinapagirdam po ang kabos na imantinir ang kalinigan kan sa tong simbahan. Na ipo ipagwalat ang mga botelya, patos nin mga pagkakan, asin iba pa. Ang basura, itapok sa basurahan, bako sa simbahan. Igwa po nin mga basurahan dyan sa luwas kan simbahan. Ikatulo, magkakaigwa po kita nin sakramento nin pagbunyag sa maabot na Disyembre 25, 2024, alas 11 nin aga. Magpasiring na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya para sa pagpalista. Darahon bilang requirement ang Xerox copy kan birth certificate kan aki. Sa maabot na Disyembre 29, 2024, iyo ang kapistahan kan Sagrada Familia. Magkakaigwa po nin renewal of vows para sa maselebrar nin silver as in golden anniversaries kan sa indang kasal. Subuot makisumaro sa selebrasyon na ini, magpalista na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Paris Priest. Salamat po as in Diyos ang magbalos. Matindog po ang kapos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pangataman kan sa tuyang patron si San Rafael, bendisyonan kamo asin ang sa indong mga namumutan, kanama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo, iharubay ang pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos.